Assalamualaikum, jumpa lagi dengan Bunda Thytaz. Hari ini Bunda mau bersihin kulkas ya. Yuk lihat ya. Kali ini Bunda mau bersihin kulkas. Ini kulkasnya nih apa? Kotor. Terus es batunya kok bisa tebal segini ya guys, kenapa ya? Tuh kelihatan tuh, es batunya tebal banget tuh, es batunya tebal banget. Ini yang mau es batunya mau dibuang. Cara lepasnya yaitu ini, Bunda biasanya matiin dulu kulkasnya. Tunggu sekitar 15 menit sampai 30 menit, dilihat aja nanti. Kalau udah bisa diambil, tinggal ambil. Sudah full lagi, sudah penuh tuh. Kembang esnya udah nggak ada tuh, udah bersih, udah diambil tadi kembang esnya, sudah penuh. Air gelasannya penuh. Yuk, sekarang kita nyalain lagi. Sampai ketemu. Sudah selesai. Nih, itu udah penuh. Sampai ketemu di video Bunda selanjutnya. Assalamualaikum.